The next stop is Honmachi. Station number M18. Passengers can transfer here to the Chuo line. 7号出口が最寄りのゴルフの大型専門店鶴屋本店。浄土真宗東本願寺早見川、西本願寺北見川。日本の美、伝統の美、着物、呉服の丸型へお越しの方は次でお降りください。本町、中央線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。本町。We will be stopping at 本町。Station number M18. Passengers can transfer here to the Chuo line. 本町です。扉が閉まります。ご注意ください。次は心斎橋です。長堀鶴見緑地線はお乗り換えです。The next stop is 心斎橋。Station number M19. Passengers can transfer here to the 長堀鶴見緑地 line. 車内では携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。また、優先座席付近では混雑時には電源をお切りください。皆様のご協力をお願いします。次は心斎橋大場前です。時計、宝石、金製品、骨董品、ブランド品買取、なんぼや心斎橋店。新築マンション一戸建てを分譲するエステロシリーズの日照エステム。2プライス2ラインでスーツを展開、スーツセレクトクリスタ長堀店にお越しの方は次でお降りください。心斎橋、心斎橋、長堀鶴見緑地線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。心斎橋。We will be stopping at 心斎橋。Station number M19. Passengers can transfer here to the 長堀鶴見緑地 line. 心斎橋です。お忘れ物のないようご注意ください。ついた扉に分かれてご乗車ください。まもなく扉が閉まります。扉にご注意ください。次は難波です。千日前線、近鉄線、南海線、阪神線はお乗り換えです。The next stop is Namba. Station number M20. Passengers can transfer here to the 千日前 line, 近鉄 line, 南海 line, and 阪神 line. ナンバーウォーク B19 出口直結の難波千日前リップカメラ難波店。大学受験の代々木ゼミナール大阪南棟。フレッシュサウナとカプセルホテルのアムサ線にお越しの方は次でお降りください。ナンバー、駅のナンバーウォーク前です。千日前線、近鉄線、南海線、阪神線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。前の車両から降りる時は電車とホームの間が広く空いています。足元にご注意ください。Namba. We will be stopping at Namba.
City. Passengers can transfer here to the Sennichi-mai Line, Kintetsu Line, Nankai Line, and Hanshin Line. ナンバです。お忘れ物のないようご注意ください。天王寺行き扉が閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。この電車は天王寺行きです。次は大黒町です。四つ橋線はお乗り換えです。Thank you for riding with us. This train is bound for Tennoji. The next stop is Tennoji. Station御堂筋線では平日タイヤの終日女性専用車両を設けております。ご理解とご協力をいただきありがとうございます。大阪メトロではお体の不自由な方へ積極的にお声掛けを行っております。お客様もお困りの方を見かけられた場合はお声掛けをお願いします。1号出口が最寄りの総合人材サービスのサンデリース、8種類の風呂と岩盤浴、サウナのスーパー銭湯、桃源郷太平の湯、携帯性をつけ、3号出口が最寄りの大泉寺納骨堂へお越しの方は次でお降りください。大黒町、大黒町、四つ橋線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。大黒町 We will be stopping at Daikokucho, station number M21. Passengers can transfer here. 大黒町です。天王寺行き扉が閉まります。ご注意ください。次は動物園前です。堺筋線、JR 線、関西線はお乗り換えです。出口は左側に回ります。The next stop is 動物園前 Station number M22. Passengers can transfer here to Sakai City Line, JR Line, and Nankai Line.高級時計、金プラチナ買取販売の質屋米田屋、一般から医療系廃棄物収集運搬処分業山田衛生へお越しの方は次でお降りください。Station number M22. Passengers can transfer here to the Sakai Suji Line, JR Line, and Hankai Line. The doors on the left side will open. Please be careful of the train doors. 動物園前、動物園前です。天王寺行き扉が閉まります。ご注意ください。
天王寺前です。上町線、JR 線、近鉄線、上町線はお乗り換えです。阿部のキューズボール向かい、メンズレディーススーツの洋服の青山、コンタクトレンズの IC アポロで天王寺にお願いします。アポロルシアスビル映画館アポロシネマへお越しの方は次でお降りください。本日も大阪メトロをご利用いただきましてありがとうございました。この電車はこの駅までお忘れ物のないようご注意ください。中本方面にお越しの方は同じホームでお待ちください。左側の扉が開きます。ご注意ください。You will soon be arriving at Tennoji, station number M23. Passengers can transfer here to the Tanamachi line, JR line, Kintetsu line, and Uemachi line. This train will go no further than this station. For passengers heading towards Nakamozu, please wait at the platform. Thank you for riding with Osaka Metro today. この電車はこの駅までどちらへも参りません。この電車は車庫に入りますので、ご乗車